Wagwan, my viewers and subscribers, Pinky deh yah. So, people, if unu hear a whole heap a music inna di background, AKA cricket, yuh done know already, a country Pinky live, right? So gwaan enjoy di likkle cricket inna di background. Yeah man, dis a my background music. Before I get into this video, guys, please remember to subscribe, like and share, and leave your thoughts down below, and click pon di notification bell now. Yes, fi know when Pinky post a video. Big Seed Curly, yuh come out last night and yuh a cuss Speak Your Mind, yuh a cuss Erica di landlord, and den yuh cuss mi. But mi nuh understand, yuh know, uncle, when yuh a address mi, yuh keep on a drop off mi name. Yuh keep on a seh dutty gyal, stinking gyal, poor gyal, what not gyal. So wah happen? Mek di people dem know seh a di dutty stinking Pinky yuh a talk. Mek dem know seh a di dry foot Pinky, Pinky weh move inna di likkle old house. Eh? Mek di people dem know seh a di dutty gyal Pinky yuh a talk. Yuh a gwaan like seh yuh fraid a mi fah? Eh? Eh, uncle? Look yah, man. Drape up di gyal out yah, man, and mek di people dem know seh a dutty stinking Pinky yuh a talk, man. Di gyal weh come out yah come a call up yuh name. Mek di people dem know seh a di dutty Pinky yuh a talk. Man, yuh a gwaan like seh yuh fraid a Pinky so. Eh? Memba seh yuh a big deal out here, yuh know. Drape up Pinky, man, and style up Pinky and tell Pinky how much it string mek har up and dem ting deh. Eh? Every time yuh come yah, di stinking gyal, di poor gyal, di dutty gyal. Come on now, man. Mek di people dem know seh yuh a talk bout dutty stinking careless Pinky weh nuh have nothing inna life like yuh. Wah mek yuh a do mi dis, man? Eh? Call mi name, man. Mek di people dem know seh a mi a talk. Yuh see, just like how mi big and bold and my back broad, yuh understand mi, and mi chest broad, foot broad and everywhere broad, and mi can able fi call fi yuh name and seh Big Seed Curly, or Uncle Curly, or Tek People Man Curly, or Nuh Live Nowhere Curly. Den nuh same way yuh can come and mek di people dem know seh yuh a talk bout dry foot, dutty stinking Pinky. Hmm? Come to yuh uncle, yuh a gwaan like seh yuh fraid a people out here. Memba seh yuh a big deal out here, yuh know. Eh? Memba seh yuh a di class of all class out here, yuh know, big deal. Memba seh yuh a shut a back out here, yuh know. Drape up di gyal and box box up di gyal and thump thump up di gyal. Hmm? Yuh come a talk, yuh a call di girl name on di style, eh? Dutty gyal. And dem something deh. Mi nuh like dem deh something deh, uncle. Mi nuh like dat at all. Di people dem need fi know who yuh talking. Yuh understand mi? Because a so so parables yuh come out yah a talk like seh yuh fraid a di gyal out yah. Moving forward. So people, mi see wherein Chanel come out and show wi har hand, seh she have har five fingers dem safe and sound. Right? And har baby father never cut off none a har finger dem. Right? But she have a likkle bandage pon har hand, same way look like seh di side a di hand did get cut. Right? So, di mother-in-law, which is Annie, Annie come out big and brawling and a tell everybody seh how har son cut off di likkle gyal finger. Eh? Just fi clout? Just fi likkle recognition yuh come out yah and tell dem deh breed a lie deh, Annie? Eh? No wonder why nobody wouldn't want yuh fi be dem mama or dem mother-in-law. What kinda dutty disgrace dis yuh carry out yah pon di young miss? Hmm? Even though she did a hide it underneath di quiet, seh she a keep di man after di man beat har up and send har through di door. Hmm? And den she gone back. But good God Almighty, Annie, yuh never need fi come out yah come tell dem a breed a lie pon di gyal. Eh? Seh how yuh son cut off di gyal finger, and yuh know to God nothing at all nuh go so. Hmm? But it come like Chanel, she did love di likkle mix up too. Because instead a she come out yah come mek people know seh har finger neva cut off, she come out yah and when she a do har likkle video, yuh know, she only a show, which one a di hand deh? Yeah man, di left hand. She have di left hand back a har and she only a put up di right hand alone and a mek it look like seh har finger cut off fi true. Hmm? Den if yuh know seh nothing at all nuh go so, likkle gyal, why yuh never come out yah come mek di people dem know seh a lie Annie a tell pon yuh? Eh? Yuh still a tag along, a tag along and a mek it look like seh a true Annie a tell pon yuh. Yuh like it likkle mix up too. Yuh like it likkle ray ray. Hmm? Yuh fi tappy likkle gyal. So tell mi something now, Chanel. Yuh a go tan inna dat relationship di same way? Yuh a go mek di man tek yuh body, turn meat, Butter it when it ready and chop yuh up when it ready. So a dis a man yah yuh a go open yuh foot to, young gyal? Eh? A dis a man yuh a go open up yuh salt to? Dis a man yah weh a butter butter yuh? Yuh nuh see seh dis a man yah a butcher? Eh? Di man basically draw yuh blood, mek yuh go a hospital. So weh yuh a lie down wid dis a man yah fah? Eh? Baby father or no baby father, once di man put him hand pon yuh, right, him draw yuh blood pon top a it, yuh need to go. So what are you doing? What yuh getting out of di relationship? What yuh getting? Because as far as mi get to understand, yuh know, is that from yuh get di lili call centre work, di bwoy forward back. So there and then a di lili money him come back fah. Di lili change, di likkle fortnight money weh yuh a get a fortnight, a it him come back fah. Eh? And then Annie come out yah come buss it out and mek wi know seh yuh 4-year-old nah go a no school, and yet still yuh a work and di baby father a work. So mi nuh understand a what kinda carelessness dat a gwaan. What kinda carelessness a gwaan wid dis a family yah? Lord God, unu corrupt. Lord Jesus, peace. Chanel, mi see yuh love di likkle mix up too. Yuh love di likkle highlight, di likkle drama. And then come out yah tell people bout yuh nuh explain nothing to no stranger. Di same stranger dem weh tek dem money gi yuh. Eh? What kinda slackness is yuh come out yah gwaan wid dis, gwaan wid likkle gyal? Eh? Look here, man, unu need fi sort out unu self, yuh know. Anyways, moving forward. T gyal, mi see seh yuh living in turmoil. Yuh living in turmoil out here. No rest for the wicked. Yeah, man. Bad mind yuh are. Yes, man. Yuh nah come out yah come clear up di heap a corruption weh yuh gwaan wid out here. Yuh nah come clear di air and mek di people dem know seh a lie yuh did a tell when yuh a gwaan like seh yuh daughter deh pon deathbed. Memba yuh a gwaan like yuh daughter deh pon deathbed, yuh know, and yuh daughter come up come clear it up and mek wi know seh she nah go through no more therapy and she dis and she dat and she doing well. Right? And yuh come out yah a gwaan like seh yuh daughter a tek how much medication and she string up a hospital, yuh understand? And yuh know, she out fi pass anytime soon. A so yuh come out yah a gwaan, yuh know. Just because yuh see Auntie D do di likkle program. Eh? Yuh over deh a suffocate, yuh a mad out every day. 40 days and 40 nights of madness. A dat yuh a gwaan wid over deh, yuh know. While Auntie D over fi her likkle corner so comfortable, a talk to her plankers dem and a sip her likkle tea. While yuh over deh a drink bush tea and a mad out. Yuh nah come out here come clear up di heap a corruption weh yuh gwaan wid out here. Een, T gyal, no wonder why dem haffi call yuh T dog and stiff dog. Come on now, yuh need fi come out here come clean up di heap a chaos dem weh yuh gwaan wid out here. Yuh need fi come clean it up and mek people know seh a bare lie yuh been a tell dem. But dem done see it already and dem fraid fi tell yuh. Yuh likkle members lonely dem, dem fraid fi tell yuh di truth. Yes, seh yuh a liar. Well, guess what? Dirty thinking Pinky a come tell yuh seh yuh is a blatant liar. And yuh need to go back down to di pit a hell. Because yuh too wicked and lie. Look how yuh come out yah a gwaan like seh yuh daughter deh pon deathbed. And nobody sorry for yuh daughter. And how 99 did a bring down yuh daughter, and how 25 people did deh pon yuh a discriminate yuh and a do dis to yuh and rate and rate. And when yuh come out yah a class and tear down people and dem pickney. Everybody must shut dem mouth. Mi seh a never see a woman big and haunted so. Mi seh once yuh see she come out pon her platform, she nuh have nothing good to seh about nobody at all. Every day she a look fi somebody new fi tek set pon. What kind of woman is this? Eh? What kind of woman dis at all? Look here, mi seh yuh need fi mek case and come off a people dem dirty couch and go get a life. Eh? Big and staring woman like yuh to rock stone. Come out on social media every day like a raging bull, like yuh ain't no form a peace. People success, people life a mad yuh. Mek it seem like yuh inna hot water. Mighty God of Daniel. No, people, look here. Mi a gwaan go hot up di likkle piece a salt ting yah. Yuh understand mi? Because di belly a roll up yah, yeah man. A want something to eat. So mi a gwaan go hot up di likkle piece a salt ting. Yuh understand mi? So tomorrow mi talk to unu, yeah, tomorrow, because mi a tell yuh seh dem social media janko yah just get pon top a mi nerves.